Скверсемпе парксене ҫӳп-ҫапран тасатасси, йывӑҫсем лартасси хуласемпе ялсенче пурӑнакан кашни ҫынна пырса тивет. Шупашкарта та кун пирки манмаҫҫӗ. Паян тӗп хулара таса кӗҫнерникун пулчӗ. Экологи уйӑхлӑхӗ авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнчех пуҫланнӑ. Ҫак тапхӑрта ҫӗршер ҫын хула урамӗсемпе парксене тирпей-илем кӗртрӗ. Пирогов урамӗнчи ҫул хӗррине малашне йывӑҫсем илемлетӗҫ. Медтехсервис пӗрлешӳре тӑрӑшакансем унта 20 ҫӑка лартрӗҫ. Йывӑҫсем чӗрӗлеймесен вӗсене ҫуркунне ҫӗнӗрен лартма та хатӗр хастарсем. Ҫитес ҫулсенче вара вӗсене тимлӗн пӑхса тӑма шантараҫҫӗ. Хулара йывӑҫ лартассин хӑйне евӗрлӗхӗ те пур. Тымарӗсем ирӗклӗ ҫитӗнччӗр тесе ҫӗр айӗнчи коммуникаци тытӑмне шута илмелле, пӗлтерет Наталья Иванова инженер-эколог. Хӗл кунӗсенче шартлама сивӗрен хӳтӗлеме йывӑҫсене ятарлӑ пластик каркаспа ҫыхаҫҫӗ. Халӑхра калашле, кашни арҫыннӑн пӳрт тумалла, ывӑл ӳстермелле, йывӑҫ лартмалла. Хам пурнӑҫра 1000 йывӑҫ ытла лартнӑ, тет иккӗмӗш ҫул Медтехсервис пӗрлешӳре ӗҫлекен Павел Филимонов. Йывӑҫ лартатпӑр та илем кӗртетпӗр Шупашкар хулине. Экологи уйӑхлӑхӗ юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Тӗп хулара ҫӑка кӑна мар, хӗвеланӑҫ туйи, жасмин тата унччен пирӗн тӑрӑхра лартман ытти йывӑҫсемпе тӗмсем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.